Apay, madika makatalna ita bunton? Makapadakkel na di latigko. Matika met ti kasta. Okay. Apay, maymaysa met. Dakkel siguro problema mo. Dakkel la, Dimsay. Apay mo magpukis? Oo. Basta da shop ni Andres, agpupukis. Hay, no ni Dimsay laeng, maden. Hindi mo kasi nararamdaman yung nararamdaman ko. Andres, sapul mo ti masawa. Makasasawaakon. Andres, lakayakon, danaganakon. Sige, Andres. Uray rito mo, asawaakon. Ta, daputna. Halina at magsaya, dahil ang Baak at Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidiyan na si Baak at Andres. Ay, apo. Sino ngata nga ikka ti nato nga bunton? Oo. Buting met garawen, makapadakkel dayta itlog. Bitsira. Makasarsarak pay ito. Hoy, Baak! Apay, madika makatalna ita bunton? Taymo pay rikus-rikusen ata. Oo. Kayat anay bunton, problemak no kasanok nga ikka ti nato. Oh, no! Baka no saak manggarup ti, baka makadildillawak pay. Makapadakkel na di latigko. Narigaten. Apay, da kasdiay? Matika met ti kasta. Okay. Apay, nalaka ti makasarsarak, agidi madim makitkita, agidi bagbaga ti lalaki ken babbakit. Saka awan met ti mapuokan niya, mano mamatika. Madim maikkat ata, no kitkitaem lang. Ayos, gusto mo. Di pay makapapukis tao. Oo. Ay. Marami. Dres, apay ania kukuam toy? Apay maymaysa met? Dakkel siguro ti kua niya, problema mo. Oo. Dakkel la, Dimsay. Oh, no! Awan ti kuarta. Awan pay pagpapugiskon, naglampongakon. Dres, kayatmo, siak ti mangpugis ta bukmon. Pamirinna ka pay. Kangkape ti kua, tipmon. Kasla ka la sigsigurado ti pagpag. Apay mo magpukis? Oo. Madim ya ammo. Dati agtatrabaho di kua, vape shop. Look at this dude. Vape shop nga ibagbagam. Baka barber shop, madi nga vape shop. Oo. Basta da shop ni Andres, agpupukis. Ipakalik ngata ken ni Dimsay. Awan atrasan nga trabaho adi kay. Hay, no ni Dimsay laeng, maden. Adiay pay agkukurong. Pameriendaem pay, pasahuram pay, painumem pay, pakanem pay. Ay na, malugi ka lang, jay. Gitulongko kanianan a, kakaasi mo, eh. Imbag lang dagatangna ti bagasna ken toothpaste na kano, ta manmanog toothbrush adi kay. Apay, pati problemana, problemaam pay? Pati pinag-toothbrush ti tao, problemaam? Hindi mo kasi nararamdaman yung nararamdaman ko, so may bagbagam ata. Oh, no! Sika ngata ti kanayon nga katungtong. Oo. Nagbangsit sa nga una, jay. Nagangata. Ganon ba? Gawain. Nagadu pay nga tartar di ngipinna, no mumlang. Laklakayannan, madina pay ammo urnosan ay bagina. Oo. Gawain. No dim nga uyawin na jay nga angdod, madi agdigusay. Oh, no! Damo ngayam kasdiay nga tao, ya. Oo. Nasadot nga agdigos. Dikanto pay napupuotan nga sumrek ti kua, barber shop. Apay, ania trabaho ni barber shop? Kami kasi singko nagpupukis, suajay mapanik jay. Okay. Suajay. Sursurunanak pukis. So, Dimsay, ania nga paglulukuan, awan ti walak ta rupam. Balak, Andres, ilibli, ilibli ka ng guruday. Andres, sapul mo ti masawak. Ina, makasasawaakon. Okay, si sabak. Makasasawakan? Madimto pay maibalik hasta libre. Libre. Libre ta ngipenmo, nansag. Andres, lakayakon, danaganakon. Oo. Pakabigla agkapsut. Ako nagtarakeng kaniak. Oh, no! Kaya uray met siak idi, mom. 3 days bago agdigos. Lalalo idi pinaglalamiis. Huh, maysaka met ngarud nga angdod. Idi adiay, sabali nga tattan. Tatta, kanayonak agdigosen. Okay. Ngem uray kanayonak agdigos ket, kasla met kano latta naangdod daytoy itsurak, ta nangisitak ngamin. Lugi. Bagkaniayo nga napudaw kay kua, nagdaluskayo latta nga kitkitan. Huh, adda met lang napudaw nga naangdod kitkitan. Tapos, naalsem pay pay-odna. Imbag ta haanka nga kasdiay. Sigurado, uyawenka man koma nga kanayon. Ugis ti sabam, nauyawka man nga talaga. Am-amin laengen madillawmo. Wen gayam, Gunyang. Damay man. Ania ti mayat nga ipatakderko toy? Beer house ti ipatakdermo toy. Total ket mammartekka met. Aglemmeska ti arak na tapno matayka. Tattam na mapanuno nga agasawa. Sanga-sangaan kada kumkumbet ta urmo man. Agrigat magsapul, Andres. Awan met ti mangayat kaniak. Kasanoka makasapul? Aradtoyka lang met. Saka di maammo umarog. Andres, tulonganmo umarog. Bagsikka ket dammom. Saka dapay experience mo. Kinagkapoyka met ngamin. Sinursuruanka lang ngarud idin. Dimo sinursuro ta maming ibagbagak. Tatta. Nakasapul Mercedes ay. Kasano man ni Mercedes ko? Nagadu mayatanna. Ni baak pay. Matay. Beer house? Huh, diak kayat. Ammom idi ubingak. Idi nagyanak idi Isabela, karrubami la iti beer house. Okay. Ammom ni rabii, kanayon nga adda agaapa, agidi Bartik. Idi maysaka met ngarud idi nga makiap-apa idiay. Madi a, ubingak pay idi. Okay. Tsaka diak pay ammo uminom. Awan pay la kamuang-muangko idi. Agpaspasadaak pay ngarud ket ammom agidi serserbisak. Agidi babbai nga trabahador idi beer house. Siak agitultulo di boarding da. Oh, sinerbisam dagidiay? Wen, ta idi ubingak ngamin, maysa nga pagal-alan nga allowance ko, adiay, no agpasadak ti rabii, night duty. Adda pay pa-night duty met nga ammom met. Idi nagadu nga naammuam nga babae. Wen a. Ammom, dinamagko pay ngarud no apay sinirikda diay nga trabaho. Ngamin siak ket dadduma, no curious nak, damagek nga damagen. Okay. Oh, ania ngarud insungbatda idi dinamagmo no apay sinirikda ti kasdiay nga trabaho? Ket ammomon a no apay sinirikda. Siempre, rigat ti panagbiag. Agidi met dadduma, sinikoganda kano, sada ti narayan, agidi nangsikog kaniada. Pampanunotenda di ubing no kasano nga biagen, ket kasdiay ti napanunotdan, isu sinirikdan. May kanya-kanyang dahilan din yung mga yon, kaya bakit sila naging ganon. Pero yung iba, nagbabago din naman na pag yung nakaipon-ipon na, ganon. Tumitigil na sa ganong trabaho, naghahanap na ng iba. Marami kang alam sa buhay, no? Sika man ti ballog. Tsaka ubingak pay lang ngamin idi. Talaga, di napakadandanonakon, haanak a bumalbalay nga talaga. Apay kami nga problemaen pay. Koma dina met kayat ni baak ni Mercedes. Saka main-anoka nga agpaspasiar di balayda idin. Awan met unay tao, duduakayo met. Dim pala tinira. Galgalengko isuna, Andres. Isuna kurti ko, a. First love ko. Apay la ta ammom nga first love, first love. Kana ngay tatta. Dinaka kayaten. Isu guro ti papasapulak kaniam, Andres. Okay. Ta malipatak isunan. Ania ba ti kua? Kayatmo ti maysa nga babai, ta sapulanka. Ay, simple lang, Andres. Uray madi napintasen. Basta ammona ti rigat. Sigurado ka? Baka no sapulanka, sika pay ti choosy. Sige, Andres. Uray ania iritomon. Asawaakon. Basta, adda abutna. Oh, sabam, ulitem man imbagam. Uray adda abutna nga ibagbagam. Kam-amin nga tattao ket adda abutna. Aya, ballogka nga talaga. Ay, siya nga pala, atoy ti bayadmo ne. Idi nag-drive ka. Ne, am-amin atoy, ket 200 la di balance mo na. Uy, ala am-amin atan. Kababain met kaniam. Kababain. Nasakit sa pay nakin na mangtidmo, eh. Madi, sika pay. Baka adda man papanantan. Ne, awan aramidek tatta. Maminsanto manen a.